Un charme électromagnétique qui attire l'œil et l'oreille, surtout des badauds sur la promenade de Tel Aviv. Une chanteuse saltimbanque avec un talent immense. Coral Bismuth est l'invitée de la dernière note. Bonsoir. Vous êtes une jeune chanteuse, vous avez participé à l'émission The Voice, version israélienne. Mais c'est dans la rue que le public se retourne, quasiment à l'unanimité, tous les samedis soirs pour vous entendre chanter sur la promenade de Tel Aviv. Tout a commencé en réalité en Europe, vous me le disiez en coulisses, en Italie, en Belgique. Vous avez commencé à chanter dans la rue en hébreu? Oui, j'ai chanté en hébreu. J'ai chanté aussi en anglais, mais chanter en hébreu dans la rue, c'est toujours plus particulier parce que c'est une langue unique. Les gens en Europe qui m'écoutaient chanter se disaient « c'est pas de l'arabe, c'est pas du hollandais ». Et oui, l'hébreu c'est une langue plus douce, un peu entre les deux. C'était vraiment magique de chanter en hébreu dans la rue. Alors vous êtes auteur, compositeur. Vous êtes guitariste, on va le voir. Vous jouez d'ailleurs avec le chanteur Eidan Hamedi. Et vous utilisez, comme beaucoup de jeunes artistes, la méthode du looping qui vous permet en réalité d'être votre propre orchestre. Quand j'ai commencé mes concerts dans la rue, j'ai commencé de façon très simple, sans micro, avec seulement ma guitare. Et c'est à ce moment que j'ai compris que je pouvais gagner ma vie en Europe avec ma musique et mes concerts de rue. Et quand je suis rentrée en Israël et que j'étais en solo avec ma guitare, j'ai voulu jouer avec un groupe et chaque fois, je rajoutais un instrument, la boîte à rythme, ensuite une autre guitare, une basse. Et chaque fois que je rajoutais un instrument, c'était encore plus complet. Pour moi, c'était toujours plus plaisant de produire quelque chose de nouveau. Alors on vous voit avec ce jeu de scène bien propre à vous sur la promenade de Tel Aviv, des images amateurs tournées par notre chef d'édition Israël Pascal et Joël Goldberg. Alors Chanson de rue, c'est votre deuxième album avec cette fleur fétiche en logo, le tournesol. Pourquoi le tournesol ? Les tournesols, c'est mon truc depuis plusieurs années. Dans tous mes concerts, j'arrive avec un seau rempli de tournesols et je les distribue aux gens pour créer un environnement d'amour et de partage. Et surtout, pour que celui qui me donne une pièce puisse repartir avec quelque chose. Même si je donne déjà tout avec ma musique, j'ai envie que les gens rentrent à la maison avec un souvenir et ça fait partie de ma performance. C'est une performance faite de lumière, de mouvement et de liberté et j'aime créer une connexion entre les gens dans la rue. Voilà, beaucoup de lumière et beaucoup de chaleur dans la musique de Coral Bismuth. Merci d'être passé nous voir. Vous allez nous interpréter une chanson qui a beaucoup de chaleur aussi, parce que ça s'appelle Là-bas en français. Attention, pas en français. Là-bas en hébreu, ça veut dire la lave. Voilà, la lave du volcan. On va se quitter en musique, comme chaque semaine. Là-bas, Coral Bismuth à retrouver dans cet album Shirei Rehov, Chanson de rue. Ce sera bientôt sur toutes les meilleures plateformes du numérique. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine. Shalom, salam. כזה מוזר, מרפסת פה ממול, עץ בננה מיובש, אני יצאתי לטיול, אמרתי היי מהחלון, שיצרתי פה עכשיו, החיוך שלו חמוד, אוקיי אני עולה אליו, אתה יפה כל כך שקשה לתאר, אתה יפה כמו שקיעה על חול בעיר, כשברקע בוא ניבר, בוא ניבר, אתה יפה כמו מים שזורמים כמו לבן בעננים, אתה יפה כמו מנורת פחם בחדר חשוך של משורר, קשה לי לתאר, כמו לבה בלב האדמה, כמו צליל הכי יפה בתוך כל השממה, אתה אקורד מתוחכם על הפסנתר, פרח יפה שמסתתר ומאלתר. מצב כזה מוזר,
הלכתי לאיבוד, הסתחררתי במטבח כשהצעת לריקוד. גם אנרגיה עתיקה היא מאבדת את השליטה, משנה את התודעה, בוא עכשיו כבר למיטה. כמו לבה בלב האדמה, כמו צליל הכי יפה בתוך כל השממתה, אקורד מתוחכם על הפסנתר, פרח יפה שמסתדר ומאלתר. בסך הכל 3 פגישות ברחת די מהר, נפלתי לי חזק פאק. איזה ברדק, פתאום הלב שלי נפתח אחרי שנים ועוד שנים בתוך הגוף המאובק. קאט, באת עם חולצה ורודה עם כתוביות טונייט, מה חשבתי לעצמי? שנצא מחר לשייט? רומנטיקנית עלק חיה לי בבית, הרסת לי את הווייב. אבל מה אני אעשה שאתה כזה יפה שקשה לתאר? אתה יפה כמו השקיעה על חול בעיר כשברקע בו ניבר. אתה יפה כמו מים שזורמים כמו לבן בעננים, אתה יפה כמו מנורת פחם בחדר חשוך של משורר, קשה לתאר. כמו לבה בלב האדמה, כמו הצליל הכי יפה בתוך כל השממתה, אקורד מתוחכם על הפסנתר, פרח יפה שמסתדר ומאלתר. כמו לבה בלב האדמה, או כמו הצליל הכי יפה בתוך כל השממתה, אקורד מתוחכם על